Aha biro 26 by'Okwakataano, omu makuru gaitu agacencwire tukakworeka abatuura ba Kabweza barikwetomboitira omugaiga Juma Ssebigwawo obwo barikumuteekateekaho kwita omwana wa Joseph Mugume owabaire namanywa nka Thomas Bright w'emyaka mushanju ekyareteire kucwekyereza omwana gwe. Kiro kinu saaha nka mukaaga mbaire ndi mu kereziya wekomiire, aba banteerera esimu banteerera esimu naturuka aheeru bangambira omwana wa bangambira Juma n'abakozi baizire kunu omu kibanja kulima kwongera kwesaalisa busyaka ahakuba akaita omwana wange. Abataka omu kyaro bayekoramu omurimo bahikya pikipiki ibiri. Juma akaire kakahika bamukwata ha poliisi, sitetimenti zoona twazikora baitu ha kumalirra poliisi ekagamba ngu sitetimenti ezi tizihikire kurora ngu Juma nakwatwa omu nkomo. Nahabweki bacwamu bakora ki? Bamutaisura. Atandika kulya butaara hati nazooka aine amaani maingi nayehaga. Ah. Abatuura okwongyera bakoosya piki kiizireho bwanyima ya Pooriisi ya Kyegegwa kukwata Juma aha mushango ogu kwonka ekamurekura reero akagaruka omu kibanja eki barikugira ngu nikyo yaitiiremu omwana. Nyowe nk'omwebembezi ninkirorra kimu poliisi eki erikukora kintu kikyamu muno habwokuba neyenda kutwisa, neyenda twitangane tumarehongana habwokuba tekugenderra kurora ensonga enyakuhikire niyo ekagenderaho, yo ekyayo kukora sente. Ninsaba Purezidenti, ninsaba na Banja mwije Kyegegwa disiturikiti muhurire ensonga ezo. Omwana wange bakamwita Thomas Bright w'emyaka musanju. Twahika omu maka ga Joseph Mugume ishe w'omwana owaayitsirwe kandi ogu twamushanga ari aha kituuro ky'omwana we agumize ngu kwiha Juma aruga omu kihome atwire naamutiinisiriza ngu n'enju takigiraaramu. Juma akaija naaserra nyowe ngu nyowe niinyeba omwani gwe. Ahika Kabweza Musenta ngu kusinga mbaine Mugume onu nkamukoraho ensonga ze. Yagamba ngu aija kunoga omwani antege nindaba aha muhanda akwate bakanyama be bangwere bantware aha poliisi n'omwani. Na poliisi obu eraaba etegenderiize nayo eija kusanga eri mu bizibu by'amaani habwokuba haroho akaire kakwija kuhika abantu emitima ebajunde na poliisi bagitahirre. Habwokuba nka Ijweri nkaroraho ekicweka ekimu abantu nibaiha omusibe omu poliisi yenyini nibacwa orwigi nibamwihamu nibamwita. Nibyo ebi. Twahika aha pooriisi ya Kyegegwa beitu yayanga kugambira aha kamera zeitu ngu kwonka Juma akiri aha bondi. Twagyezaho kuhikirira Juma kurabira aha simu ye kandi yaaba etariho. Gashakwa Philip Murangira.